Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, kuv yuav coj peb mus saib tus yawm yij no nws lub tsev thiab nws cov me nyuam, me nyuam coob coob kawg nkaus thiab tsev los khaub khaub hlab tas zog na. Tsuas yog hais tias txiav xyoob coj los txhaws li no rau xwb na, thiab nruab me ntsis coj los thaiv li no rau xwb. Tsis pom qab ua li cas li ces ua li no xwb. Rov qab saib seb. Ua cas tsis xov daim loj loj ho xov daim me mus koj? Tsis muaj nyiaj li, tsis muaj nyiaj ces ua tsis tau tsev vaj tsev zoo nrog luag li ces me nyuam coob coob thiab tus txom nyem ces lam ua no, lam ua li no seb lwm xyoo puas npaj laib npaj laib no ces mam li rov qab txiav los xov tshiab dua ua dua. Txom nyem tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj, tsis muaj tus pab tsis muaj tus hlub, muaj niam muaj txiv los, muaj niam muaj txiv yug los tsis muaj niam muaj txiv hlub ces ua ntsuag no xwb ces lub koob lub npe los ces muaj txiv thiab, muaj txiv nyob tim Amelikas thiab tab sis mas txiv tsis hlub tsis tshua tsis hmov tsis tshua li ces txom nyem ces lam ua lub zoo no nyob. Lam ua lam nyob mas kawg yus yeej peev xwm yeej txij no xwb lawm cas. Me nyuam coob thiab ces khwv noj khwv haus xwb ces twb txaus heev lawm. Tsoom phooj ywg na, lub tsev ces khaub khaub hlab li nej pom no xwb. Nyob rau peb sab teb chaws no tseem muaj cov neeg txom txom nyem li nej pom no na. Kuv los yeej txom txom nyem ib yam nkaus thiab na. Kuv tsis hais lawv xwb, kuv hais kuv tib si na. Siab kawg, tsav ntuj nrig xwb. Neeg txom nyem nyob sab teb chaws no tseem coob coob tas zog. Puag pem tej roob no tseem muaj lawv cov los ua tsev nyob rau puag pem roob pem no. Nyob deb deb tas zog li na, tsis muaj chaw nyob li lawm ces lam nyob xwb. Tseem tab tom tsuav tsuav cov nruab no coj los hiab tej daim tej daim li no ces yuav muab coj los xov los muab coj los txhaws rau cov qhov ntawm no, cov av los kuj pob tag li thiab. Me nyuam coob coob ces txom nyem tshaj plaws li na, phooj ywg na. Lub no na yog roob Pha La Ve na. Lub roob Pha La Ve no mas ib txwm yeej nrov nrov npe kawg nkaus lawm, sawv daws yeej paub paub kawg na. Tsis fiab laib mas coj los tso rau, koj cia li tso li ko rau ces cia li xov li ko los no ntag. Xov li no ces ua li no tiag. Es tsev no ntuag ces fiab los yeej kawg nqa los ces fiab li no ces thaiv no ces lam nyob. No ces ntsia pas no rau thaiv tom qab ib txoj nkag hauv. Mam ua lub caij no los caij mus ua liaj ua teb thiab, caij mus ua liaj ua teb yuav mus maj mus ua liaj ua teb thiab ces ua tej no ces qha yus hauj lwm ua liaj ua teb thiab. Maj mus ua liaj ua teb thiab ces peb xav tias lam ua no txhaws tej no rau lam nyob, kawg tsis muaj nyiaj ua. Qhov twg los tsis muaj nyiaj, khwv li cas los tsis muaj nyiaj ces khwv tsis tau nyiaj los ua khwv tau noj. Noj tsis tau tshaib thiab ces lam ua. Sab tom no tab tom tsuav tsuav cov nruab na, sab tom tsuav tsuav cov nruab yuav coj los xov rau sab pem. Qhov no, tus no yog kuv tus yij tus ntxhais hlob na, twb loj loj no thiab na, twb yuav nto hluas nkauj lawm thiab. Tsuav tseem tsuav tab tom tsuav tsuav cov no yuav coj mus xov rau sab pem thiab. Vaj tsev khaub khaub hlab li no xwb na. Cov me nyuam coob coob tas zog ces txom nyem tshaj plaws li. Tej vaj tej tsev ces zoo li nej pom no xwb ntag na.